Kamu pernah ngerasain batuk di malam hari yang bikin sulit tidur? Bahkan setiap kali batuk, dada terasa sesak dan sulit bernapas. Hal tersebut biasanya terjadi karena alergi, infeksi dan penyakit pernapasan. Jika kamu atau keluargamu memiliki masalah batuk, tenang, ada cara yang efektif untuk membantu kamu menangani masalah ini, seperti konsumsi madu Gurah-Fit. Madu ini diracik khusus untuk membantu meredakan batuk dan melegakan nafas. Sudah BPOM dan halal MUI, jadi aman digunakan. Dapatkan madu Gurah-Fit sekarang juga.